It's a prank. Pati yung weather, naki-false day. Akala mo ano na talaga. Akala mo yung spring na. As in, tinanggal lang nga yung mga pebbles eh. Tapos biglang nag-storm. Why? Hindi na makapag-bike mamaya. It's a prank. Grabe yung weather, oh. Stormy pa, ha? As in, stormy talaga. Hindi lang siya basta, nag-i-snow. It's a prank. Ano ba yan? Magbabas na lang ako mamaya.